Laut adalah dunia lain yang berdetak dalam diam. Gelombangnya tenang di permukaan, tapi menyimpan kekuatan purba di dalamnya. Bagi manusia modern, laut adalah wilayah untuk dijelajah. Tapi bagi para nelayan yang hidup dari laut sejak ribuan tahun lalu, laut adalah kerajaan para dewa. Hingga kini masih ada nelayan yang berbisik sebelum melaut. Masih ada sesajen yang dilemparkan ke gelombang. Karena bagi mereka, para penguasa laut belum benar-benar pergi. 5 dewa laut dalam mitologi dunia yang masih ditakuti nelayan modern. On-screen text. Title appears on screen. Di Jepang, ada satu pantangan yang masih dipercaya oleh banyak pelaut, jangan berbicara terlalu keras di tengah laut yang tenang. Konon, dari balik kabut bisa muncul sosok besar berkepala botak dan kulit hitam mengkilap. Namanya Umibozu. Ia muncul tanpa suara, lalu menghancurkan kapal tanpa sebab. Nelayan tua di timur Jepang masih mempercayai hal ini. Beberapa bahkan membawa jimat laut kuno hanya untuk berjaga-jaga, karena sekali Umibozu muncul, tak ada jalan pulang. Di lautan Arktik, tempat es dan badai bertemu, hidup kisah tentang Sedna, dewi laut yang dibuang oleh ayahnya sendiri ke laut beku. Jari-jarinya putus, lalu berubah menjadi anjing laut, paus, dan hewan laut lainnya. Sedna marah pada manusia, dan hanya akan melepaskan hasil laut jika seseorang menyisir rambutnya secara spiritual. Hingga sekarang nelayan Inuit masih melakukan ritual itu sebelum berburu, karena jika Sedna tersinggung, laut akan diam, dan kelaparan pun datang. Di lautan tenang Pasifik Selatan, Tangaro dikenal sebagai dewa laut tertinggi, pencipta amarah laut. Ia tidak suka laut, ia tidak suara keras, dan ia tidak pernah memberi peringatan kedua. Nelayan Polynesia modern masih menolak membawa benda besi tertentu ke perahu mereka. Mereka tidak hanya memancing, mereka meminta izin. Dalam mitologi Nordik, Njord adalah dewa laut, angin, dan pelayaran. Meski kini jarang disembah secara terbuka, masih ada kapal di Norwegia dan Islandia yang menyimpan liontin berbentuk kapal kecil sebagai simbol keberuntungan dari Njord. Nelayan yang menghadapi badai mendadak sering menyebut satu nama, bukan untuk dikutuk, tapi untuk dihormati. Njord adalah dewa yang bisa memberi angin atau menarik laut ke dalam. Dewa laut yang paling terkenal di dunia barat. Poseidon, penguasa lautan, pencipta gempa bumi, dan pengendali badai. Legenda tentangnya tidak hilang bersama zaman kuno. Di beberapa pelabuhan tua di Yunani, nelayan masih meletakkan daun zaitun kering di tiang kapal, bukan untuk estetika, tapi sebagai persembahan. Karena mereka tahu Poseidon tidak butuh alasan untuk marah. Satu gelombang cukup untuk mengingatkan manusia, siapa pemilik laut sebenarnya. Laut memang tak bertuan di mata hukum, tapi tidak di mata mereka yang menggantungkan hidup di atas ombak. Mungkin zaman berubah, mungkin kapal sudah dilengkapi radar dan mesin, tapi di laut masih ada tempat bagi rasa takut yang tidak bisa dijelaskan. Manusia mengukur laut dengan peta, tapi nelayan mengukur laut dengan doa.